Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 10, a neu 21 pan 24 ciang. Tua laitakin Jesu in Kha Siangtho sungah lungdam a, "Vantung le leitung a uk ka Pa aw, nangmah in hih thute mipilte le misiamte tungah na im a, naupangte tungah pholak na hih manin nangmah kong phat hi. Himah hi, ka Pa aw, tua in nangma deihna ahi hi. Ka Pa in na khempeuh kei hong ap zo hi. Pa lo ngal kuamah in Tapa thei lo a, Tapa le Tapa mah in a theihsak dinga a teelte lo ngal kuamah in Pa a thei kei hi," a ci hi. Tua ciangin a nungzuipite lamah amah kihei a, amaute kiangah, "Note in na muh uh nate a mu mitte in thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cih leh na muhte uh kamsang tampite le kumpi tampite in a muhnop uh hangin a mukha kei uh hi. Note in na zakte uh a zaknop uh hangin zakha lo uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.